Iti Ilocos Region, bida dagiti local exhibitor iti Ilocos Sur iti napatumpal a Kadiwa Ijay Vegan City. Iti La Union, napintas itan ti kalsada iti Pugo Bawang La Union, baban iti baro a farm to market road a nailukat. Dagitaken daduma adamag idnanon ni Bridget Marcasi Pangusfian. Talupulog katupat a local exhibitors tinangilako iti produktuda iti One Kadiwa sa Ilocos Sur, iti Vegan Ilocos Sur. Karaman karag iti produkto ana ilako dagiti fresh nga apit anateng dagiti mannalon ti vegan, processed goods ken local delicacies. Ti aktibidad ket may salaeng nga addang para iti pan nakaipakita ti suporta ti lokal a gobyerno kadagiti local producers babaen iti pan nakapalawa ti market da. Kalpasan tinasurok talo a bulan a rehabilitasyon na ilukat iti publiko tinapaduras a farm to market road iti Barangay Pugo, Bawang La Union. Babaan iti Provincial Engineering's Office. Nalpas ken napagbalin kas konkreto ti 1,815 square meter a kalsada nga adaan iti 20 a street lights. Manamna maitan tinatalged ken naparpartak at transportasyon iti lugar ken makaipaay iti ginawa ti panagbiag dagiti umili nang runa iti sektor ti agrikultura iti probinsya. Tapno ad-adda ang maipasigurado ti kinatalgad dagiti tupad workers kabayatan ti panagtrabaho da nang ipaay ti city government tilawag iti personal protective equipments wenno PPEs. 207 na tupad workers ti naipaayan iti nasao nga PPEs pakairamanan dagiti water, t-shirt, kalugong kin gloves, adakkel a proteksyon nang runa ta agmalmalumda nga agtatrabaho iti ruwara. Addang daytoy ti City LGU tapno may pakita ti suportada kadagiti katulungan da iti pan nakamintinir tinadalos nga aglawlawa. Kagiddan ti panakarambak ti maika 48 founding anniversary ti Bayambang District Hospital. Baro a mammogram ken dietary building ti nailukat para kadagiti umili ti Pangasinan. Daytoyen ti maikalima a mammogram iti Provincial Government Hospital ti Pangasinan ang manamnama a makatulong para iti pan nakapapartak ti breast cancer diagnosis dagiti pasyente. Iti matbaro a dietary building agserbi daytoy kas natalged a pan nakaisagana ti taraon dagiti pasyente. Bridget Marcasi Pangusfian para iti Pagilian.